Oh, dia ngumpet di pohon pisang teman-teman. Tembak lagi. Dier. Wah, keren tuh, tuyulnya kena. Oke, kita masukin sini teman-teman. Oke, teman-teman, selamat datang kembali di channel Mencari Mainanku. Oke teman-teman, hari ini kita akan seru-seruan mencari mainan di hutan ini nih, tempatnya di sini teman-teman ya. Oke, langsung saja, let's go teman-teman. Kita langsung cari mainan. Ini di alas ada pohon pisang teman-teman di sini. Nih. Wah, tapi ternyata pohon pisangnya ada mainannya di atas teman-teman. Kita ambil dulu mainannya teman-teman. Wah, ternyata di hutan juga ada mainannya teman-teman. Ada mainan pistol teman-teman nih. Yang pertama warnanya kuning, putih, biru teman-teman. Ini dia teman-teman ya. Oke teman-teman, cakep teman-teman ya. Kita kumpulin dulu di sini teman-teman ya. Kita jalan lagi teman-teman ya. Oke, kita lanjut jalan teman-teman. Ini suasananya bagus di hutan teman-teman. Oke. Wah, ini pohon pisang yang kedua ternyata ada juga teman-teman nih. Ternyata ada juga mainan basoka kaliber 16. Cakep teman-teman nih. Kalibernya keren. Ini buat nembak tuyul nanti ya. Kalau ada tuyulnya kita tembak. Oke teman-teman ya. Tuh, cakep sekali teman-teman. Wah, itu tuyulnya lari. Kita tembak tuyulnya teman-teman. Tuh dia. Tembak. Dier. Dia ngumpet di pohon pisang teman-teman. Tembak lagi. Dier. Wah, keren tuh, tuyulnya kena. Oke, kita masukin sini teman-teman. Oke, kita jalan lagi teman-teman. Kita cari lagi ya. Mudah-mudahan kita nemu lagi yang lebih keren. Wow, ini dia teman-teman. Ini dia, kayaknya ini keren teman-teman nih. Ini pistol apa namanya teman-teman ya? Oh, ini pistol itu, pistol nuklir. Ini pistol nuklir teman-teman. Apa pistol pisang karena warnanya kuning. Oke, kita taruh lagi aja sini teman-teman ya. Kumpulin dulu jadi satu. Kita jalan lagi teman-teman ya. Tadi tuyulnya kemana teman-teman ya? Habis ditembak ke sana nggak ada teman-teman. Oke, nggak apa-apa. Nanti kita cari lagi, itu tembak lagi teman-teman. Oke, ini ada pohon pisang lagi. Kita coba tengok ke atas. Ke atas ada nggak ya? Ternyata ada teman-teman. Ini dia teman-teman. Ternyata di atas juga ada teman-teman. Keren teman-teman nih. Ini dia teman-teman ya. Wow, mantap teman-teman, asik. Oke, kita lanjut lagi teman-teman. Kita kumpulin lagi teman-teman ya. Jadi ini satu. Kita jalan lagi teman-teman nih. Udah dapat berapa ini? 3 atau 4 nih teman-teman. Ini suasananya nih. Di hutan tuh ada suara bunyi-bunyi burung teman-teman. Tuh kayaknya tuyul lagi tuh teman-teman. Kita jalan, kita turun teman-teman. Oke, ini pohon ini kayaknya ada nih teman-teman nih. Mantap teman-teman. Ini ada teman-teman nih. Keren teman-teman nih. Wow, keren, kita dapat di ini teman-teman nih. Kita taruh sini dulu, kita foto teman-teman ya. Susah ya teman-teman ya. Oke lah, kalau begitu begini aja teman-teman ya. Nih teman-teman ya, cakep teman-teman tuh nembakannya. Oke, keren teman-teman ya. Kita taruh sini teman-teman ya. Oke, kita jalan lagi teman-teman. Ada nggak di sini teman-teman? Masih ada ini di atas teman-teman. Ini dia teman-teman, tembakan kaliber 19 teman-teman nih. Kaliber 19 nya nih teman-teman. Oke, mantap. Tuh kan, cakep. Oke, kita taruh lagi di sini teman-teman ya. Jalan lagi teman-teman. Mudah-mudahan masih ada teman-teman ya. Oke, ternyata betul di sini ada 2 tembakan teman-teman. Nih, kaliber 18. Ini kaliber 18 teman-teman. Oke, cakep kaliber 18 nya. Kita kumpulin. Jatuh teman-teman. Oke, kita kumpulin sini teman-teman ya. Oke, kita ambil lagi tadi. Yang ini kaliber berapa ini teman-teman? Ini kaliber 20 teman-teman. Kaliber 20. Oke, kita kumpulin sini. Oke teman-teman, kita jalan lagi ya. Kita cari lagi mana. Mudah-mudahan masih ada teman-teman ya. Oke, kita jalan teman-teman ya. Oke, kita jalan. Ini apa teman-teman? Ternyata ini ada.
Shotgun teman-teman. Ini ada shotgun nih. Shotgun ini namanya teman-teman nih, cakep nih. Oke teman-teman. Wow, keren teman-teman. Dapat banyak teman-teman. Oke teman-teman, coba kita hitung dulu. Kita hari ini dapat berapa teman-teman ya? Oke teman-teman. Ini ada 1, 2, 3, 4 teman-teman tuh, 5, 6, 7, 8, 9 teman-teman. Wow, hari ini kita dapat 9 teman-teman, dapat 9 mainan tembak-tembakan. Oke teman-teman, terima kasih sudah mengikuti kita terus ya, dan jangan lupa untuk subscribe teman-teman. Oke, sampai di sini dulu, dadah.